Мидхъуыддӕгты министрады горӕтгӕрон районы хайады кадджын уавӕры байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран, хайады кадджын кусӕг Саулохты Георгийӕн. Мадзал снысан кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бонмӕ ӕмӕ полицӕйы зылд хъахъхъӕнӕн службӕйы 100 азы кадӕн. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты Саулохты Георгийы хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ, ӕмкусджытӕ, мыггаджы минӕвӕрттӕ. Уыимӕ ма республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Андрей Сергеев ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты йӕ ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй мидхъуыддӕгты министрады удуӕлдай фӕллойы тыххӕй Саулохты Георгий хорзӕхджынгонд у алыхуызон майдантӕ ӕмӕ ордентӕй. Бирӕ хатты иу сси Советон Цӕдисы службӕйы хуыздӕр кусӕг. Йӕ ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй йӕ бахастой мидхъуыддӕгты министрады кады чиныгмӕ. Отдаем дань памяти, уважения, благодарности таким людям, как Георгий Шавлох. Жизненный путь его, он отождествим с теми событиями, которые были в жизни нашей страны. Это война, горе, потери, победа, которой пришли мы над фашизмом. Кадджындӕр участковый службӕйы чи куыста, ахӕм хӕсты Фыдыбӕсты хӕсты хъӕбатыр Савлохты Георгийӕн саккаг кодтам ацы зӕрдӕмӕдарӕн фӕйнӕг, йӕ номыл скодтам, цӕмӕй кӕстӕр сотрудниктӕн, ӕртӕккӕ чи кусы, уыдонӕн уа дӕнцӕг сӕ куысты мидӕг дӕр, сӕ царды мидӕг дӕр.